Цхинвалы уагъд ӕрцыд Галаты Барисы номыл паддзахадон кафты ӕмӕ зарды ансамбль «Симд-ы концерт». Программӕ уыд сӕ хӕлар ӕмӕ ӕмкусӕг дзӕнӕттаг Быценты Иналы номарынӕн. Мадзалмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан, хицауад ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ. Изӕр райдыдта цыбыр кинонывӕй, уым Симд-ы артисттӕ сӕ мысинӕгтӕ дзырдтой Иналы тыххӕй. Куыд диссаджы курдиатджын ӕмӕ зӕрдӕхӕлар лӕппу уыдис, уыдӕттӕ. Уый фӕстӕ байгом концертон программӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ сӕ цӕссыгтӕ нӕ урӕдтой, уӕлдайдӕр та сценӕйӕ ногӕй куы райхъуыст Иналы ном, уӕд. Сценӕйыл уыд ахӕм номыр, цы ран хайад иста Инал дӕр. Нӕлгоймӕгты хоры дирижер Сапиды Залина куыд банысан кодта, афтӕмӕй ансамблӕн ацы аз уыд мадзалджын, фӕлӕ сыл уӕззау хабар кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй дзы йӕ зӕрдӕ никӕмӕн нал куымдта нӕдӕр кафын, нӕдӕр зарын. Нӕ ансамблыл ӕрцыди ӕвирхъау хабар. Ахуыссыди ирддӕр стъалы нӕ Ирыстоны. Йӕ ном у нӕхи ирон лӕппу Биче. Ацы горӕты райгуырди, ӕсхъомыл и йӕ уарзон горӕт Цхинвалы. Курдиатджын бинонты хсӕн. Йӕ фыд Быценты Геннади, йӕ мад Тедеты Валентинӕ ӕнувыдӕй фӕкуыстой бирӕ азты ансамблы, уыдысты сӕйраг солисттӕ. Бауарзын нын кодтой ирон аивад, ирон кафт. Нӕ хицауад ын аргъ кодта. Сси Хуссар Ирыстоны адӕмон артист ӕмӕ Республикӕ Абхазы сгуыхт артист. Суанг ма йын Цӕцӕны республикӕ дӕр лӕвӕрдтой. Фӕлӕ, куыд загъта, уый зонут, ӕрыгон лӕппутӕй, дам, ма йӕ искӕмӕн радтой. Мӕнӕн, дам, фӕкуыста. Афтӕ уыди уӕздан ӕмӕ уарзон ирон лӕппу Биче. Концерты кӕрон бакастысты Иналы мады фыстӕг. Уым рыстзӕрдӕ ныййарӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ хъӕбулӕн ын ахӕм стыр кад кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Самовар раттут ӕмӕ Иналӕн йӕ мады къухфыст бакӕсон, уӕ хорзӕхӕй. Мӕ зынаргъ ирон адӕм, мӕ уарзон паддзахадон симды коллектив. Ӕз ӕдзард Быценты Иналы зӕрдыскъуыд мад, зӕгъын ын стыр бузныг. Стыр бузныг уын, зӕгъын, ме стыр дудгӕбоны мӕ фарсмӕ кӕй стут, мӕ хъӕбулӕн мын лӕггад кӕнут, йӕ ном ын арут ӕмӕ уӕм кӕй нӕ бацыдтӕн, уый тыххӕй та уын хатыр бакӕнут. Ныббарут мын ӕй. Мӕ хъӕбулы сценӕйы куы нӕ фенон, уӕд мӕ зӕрдӕ дӕр куы аскъуыйа ӕмӕ уын уый дӕр та зындзинад куы рхӕсса. 108-ӕм уӕ зӕрдӕтӕ рухс уӕд. Макӕй ныййарӕджы зӕрдӕ фӕрисӕд. Мӕ лӕппуйы ацыдӕй та бирӕ фӕцӕрут. Мадзалы кӕрон адӕм бирӕ рӕстӕг ӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ. Концерты цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдон иуылдӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Быценты Иналы бинонтӕн. Джиоты Оксана, Владислав Пащенко, Туаты Давид, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».